chega e espera. Pode ficar todas as coisas. Muito dinheiro, quando vem cá na vida, pode ficar tudo na vida. Mas as pessoas vivem todas correndo atrás de muito dinheiro. Essas pessoas correm atrás do dinheiro. Todo mundo, mundo sempre atrás do dinheiro. Essas pessoas vivem todas correndo atrás de muito dinheiro. Correndo atrás de muito dinheiro.